Ƀuh. Anai, anai, khăn hă. Anai, anai. Lăng ta ƀu blŏ ling anai, ih, ču ba lăng ta ƀu blŏ ling anai, ƀu lĕ đơ̆m găp la đơ ƀĕ lĕ. Ƀu lĕ đơ̆m găp đang hui, ƀu la bui kâo khăm, jeng jit găp đơ̆m kâo tli. Bit kơ tê ƀer jăp nong, ama kơ jel jăn mă, adă mă lơ jăn dơ. Nua dua ta tlam ni, kơ ti čăk tơ ling lĕ ma. Ƀing kơ ti ning tơ lơi ih, a čăk na kơ ƀu mă kơi čăk, kơ ƀu mă ơ̆k ba. Na ƀing čah lĕ kar kâo ni, na ƀing čah ngă kar kâo ni, kơ yua wơ̆t em ja đĕ wa. Tơña kơ mơ̆ng čang ling nê, ih, kơ tŭ čang ti ñu đĕ nô, kơ thâo tep jeh ñu đĕ ni. Kơ teh tep ang wê nê, ih, kơ jak kơ hao yơh, ih, kơ wê lĕ yang mă blơr lĕ mơ̆. Kơ mĕ găp dŏ lơi hui, kơ dui ƀu nao thâo gă, pơkŏt lao khăk hui thâo gă. Pao tơi luôn. Dua ta bơlah. Thâo lĕ. Ôh. Ơ mă kơ jai lơi ling nê, yang dai kơ ƀu mă ling nê, ơ ƀu lĕ kơ mă lơ čô. Ƀu mă kơ mă lơ čô čô nê, ču ƀu kơ mă lơ ƀu dŭt, kơ ƀu ƀut čem čop jăn. Ni anăng, nô yet ñu ƀu kơ năm kơi blai, ơ jai tŭ đi ƀai kơ. Ơ phai mi eng kơ dŏ dia đip mi, ju phai ma kơ dŏ dăp mi, kơdăm dŏ mơ̆ng nô. Kơ lĕ tri kơ dŏ jar yơh năng, kơ lĕ phal kơ dŏ jăp. Kơ ñăp ñu kơ tak ƀing nô. Ƀing gah găp ling nê, ju ƀing đăm ngăp ling nê, a thâo ñu mơ̆ng pap quê kâo. Kơ ñăm ma wơ̆t ling nê, ơ yua ju ƀing thâo yua li, kơ dŏ ja ha wơ̆t mơ̆ng. Kơ čang čô tơl tŭ đi, ơ gih năm blơr lĕ mơ̆, kơ čang ñu dơ̆ng ngui mơ̆ng ja. tơlơi ling anai nă, jŭ phung kơ lĕ tăk ling anai, ƀu mă yŏk ha tui ling anai. Plơi kâo pă kâo dŏ ih, jŭ nă pô pă kâo đăp, jŭ nŭm pô pă kâo păt. Anai mơ̆ng pă kâo tŏ lĕ, pă mơ̆ng pă kâo đơi lĕ. Thâo čê đe măt, ƀing ñu mă thâo čê. Ñăp ƀuh gih hlăm anai, kơ ñăp ƀuh jia đôč ba, kơ dŏ jia ƀuh jia đôč ba. Thâo čê đe mĕ nă, dŏ hai nă, dŏ. Kơ ñăp kâo, kâo gơ̆ anai, ti dơ̆ng kal dua ƀô̆, ti dơ̆ng kal dua ƀô̆. Kơ čang pô kơ nă dit, kơ nit pô kơ nă duai ni, pô kơ guai gơ̆ phung ti mă.